Jadi, kitab nyang tanyoe beuet nyoe, nyoe talanjutkan daripada kitab-kitab nyang awai, ya. Awai ka lheueh tamat kitab Syarah Ghayatul Ikhtisar, atau sering takheun kitab Bajuri, ya. Ka tamat, ka tamat Bajuri, selesai nyan. Nah, untuk melanjutkan lom pemahaman yang lebih meluas, untuk melanjutkan pemahaman yang lebih meluas, maka tabeuet treuk kitab nyang sering takheun I'anatut Talibin. Jadi, sebenarnya nyang kitab nyang tanyoe beuet nyoe adalah Fathul Mu'in. Nah, di Fathul Mu'in nyang matan jih Qurratul Aini. Makna peue takheun I'anatut Talibin jeuet cit. Nah, jadi nyang nyan, jadi kitab Qurratul Ain atau Fathul Mu'in syarah jih matan beserta syarah nyang untuk leubeh meluas lom daripada pembahasan-pembahasan yang pernah tanyoe pelajari pada kitab-kitab sebelum jih. Meuawai untuk sekedar memahami cara tabaca mantong, sementara hukum-hukum jih hana neusampaikan secara panjang lebar. Di dalam kitab nyoe ka hukum-hukum jih ka leubeh meluas daripada kitab-kitab sebelum jih. Maka lagée nyoe kheueh sehingga geuatô kurikulum di seluruh dayah-dayah, khusus jih nyan pesantren di Aceh. Jadi apabila tanyoe ka takuasai kitab Fathul Mu'in atau I'anatut Talibin, nyan sedikit banyak jih hukum-hukum nyang menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahah dan jinayah nyang tertera dalam kitab nyan ka leubeh le tapahami ketimbang dari kitab-kitab Bajuri. Nyoe keuh harus beutakheun tingkatan. Kemudian watée ka habéh tingkat nyoe, baru tanyoe beuet kitab nyan ka perbandingan antara pendapat dengan pendapat yang lain, yaitu kitab Minhajut Talibin. Nyang teuka rayeuk lom singoh nyan ka itamong dalam membahas permasalahan-permasalahan untuk hukum-hukum yang terdapat dalam mazhab Syafi'i. Nyoe langkah awal lah, langkah awal untuk menuju kepada kitab-kitab nyang rayeuk. Nah, jadi mangat tatu'oh lé nyoe kiban hukum-hukum nyang na daripada mazhab Syafi'i. Sabab ada kitab nyoe, nyoe kebanyakan geuringkas daripada kitab, yaitu Tuhfatul Muhtaj, yang merupakan syarah daripada kitab Minhajut Talibin. Jadi kebanyakan ada Tuhfatul Muhtaj geuringkas keunoe, bukan geuringkas secara langsung, tapi di isi-isi nyoe le yang terdapat dalam kitab Tuhfatul Muhtaj. Jadi na beusanad mandum, dasar kitab-kitab nyoe na beusanad, walau hana tasebutkan di geutanyoe. Na beusanad. Kitab sanad geutanyoe na, tanyoe, kamoe di sinoe cok ileumèe bak Abu di sinoe, Abu daripada Teungku Abdul Aziz Abon, Abon daripada Abuya Muhammad Wali Al-Khalidi. Jadi sumber di Aceh dasar rata-rata daripada Abuya. Kemudian Abuya daripada Syekh, yaitu na padum-padum droe gurèe, Syekh Amin Jahu, Syekh Ali, Syekh Khatib Ali, dan nyang dari ureueng nyan langsung dari Mekah, jadi pengarang kitab Nufahat, yaitu Syekh Khatib Minangkabau. Dan bersambung-sambung memang mandum sanad. Cuman geutanyoe ureueng di Aceh nyoe hana that taperhatikan sanad. Sabab mandum-mandum ileumèe nyoe teutap beusanad. Atau nyang tasampaikan nyoe mandum ata gurèe, ata droe, ata nyang ka lheueh. Nyan ata dasar daripada pemikiran droe nyan, hék that. Ka, nyan tabeuet di luwa. Di dalam nyoe adalah untuk membantu mantong pemahaman. Memang peureulèe meuluwah cit baca di dalam sebanyak-banyak jih dengan kaedah-kaedah nyang le. Cuman beuet nyang jeuet keu kurikulum adalah di luwa. Karena mangat nyang mungkin untuk tacapai lam jangka watèe nyang singkat. Ya, tapi dalam mandum han troh watèe, hana leubeh panyang hasyiah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil Fattahi Al-Jawadi Al-Mu'ini ala tafaqquhi fid din man ikhtarahu minal ibadi. Wa asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tudkhiluna daral khuludi. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sahibul maqamil mahmudu, sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ashabihil amjadi, salatan wa salaman afuzu bihima yaumal mi'ad. Wa ba'du, fa hadza syarhun mufidun ala kitabil musamma bi Qurratil Aini bi Muhimmatid Dini, yubayyinul murada wa yutammimul mufada wa yuhassilul maqasida wa yubarrizul fawaida, wa sammaituhu bi Fathil Mu'ini bi Syarhi Qurrati Aini bi Muhimmatid Din. Wa ana as'alullahal karima al-mannana ay ya'ummal intifa'a bihi li khassah wal 'ammati minal ikhwan, wa ay yuskinani bihil firdausa fi daril aman, annahu akramu karim, arhamu rahim. Di bismillahirrahmanirrahim. Sebelum taartikan kalimat, memang arti biasa ka lheueh, nyoe ureueng beuet peunina si iman dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan meunyoe ureueng beuet hana muphom lom, meunyoe gob ureueng nyang hana beuet ka muphom. Tapi meunyoe geutanyoe hana muphom. Putra dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ureueng jieb ie dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, jih ju ie. Jadi hana muphom, hana mufid. Mufid kan muphom, hana muphom lom. Jadi maka jih tanyoe sistem ureueng pesantren harus mendalami ilmu-ilmu yang terdapat dalam Al-Quran nyan dengan berbagai disiplin ilmu yang ka geutanyoe pelajari menurut pemahaman masing-masing. Nyang meuteue bak kalimat nyoe sigohlom taartikan na padum-padum boh nyang taeu. Nah, nyang ditunyok kepada sama antara ujong-ujong kalimat. Inoe, Alhamdulillahil Fattahil Jawadil Mu'ini ala tafaqquhi fid din man ikhtarahu minal ibad. Kemudian, asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tudkhiluna daral khulud. لعباد خلود، وأشهد أن سيدنا محمدا رسوله صاحب المقام المحمود، وعلى آله وأصحابه الأمجاد. Nyang geupeupaih-peupaih ujong nyan na bahasa nyang gét dalam bahasa Arab, nyang geupeunan deungon balaghah. Maka Al-Quran kan biasa kan ujong-ujong jih saban. Cuman meunyoe saban habéh na nan droe, na nyang geupeunan deungon murassa, na nyang geupeunan deungon mutawazi. Ha? Jadi geupeupok-peupok ujong kalimat nyan, nyan adalah salah satu cara untuk memperbagus bahasa. Walaupun nyoe di baca hana gét, hana tatupat gét, tapi nyan beutatupeue nyan merupakan balaghah, salah satu balaghah daripada balaghah kalam. Nyan sigohlom tabuat nyoe ta-eu lafziah jih lé. Ha, jadi cuman bagi-bagi deh, meunyoe sempurna habéh nyan, wadduha wallaili idza saja, nyan na nan jih. Na nan jih deungon mutawazi, na nan jih deungon murassa. Jadi laén-laén. Bah, beurageun na nyang teratur mandum, na nyang teratur sebahagian. Nyoe di takalon wazan jih hana saban mandum. Ha, ladôm watèe jawad, alan ibad. Jadi ja saboh, i saboh. Jadi hana teratur mandum. Ha, maka hana kheun deungon jinas tam inoe. Jadi ada jinas pih tamong lam jinas nakis. Nyan hana peue teupeue duka nyoe keu peumahaman mantong untuk neupelajari bahwa pada kalimat-kalimat nyang geususun oleh musannif nyan na dikandong balaghah. Artinya, bahasa nyang geuterapkan nyoe na ditunyok kepada bersih daripada sesuatu nyang jeuet keu hana gét bahasa, tamong deungon bahasa nyang leubeh gét. Nyan balaghah. Teuka glah imam na pembahasan. Kemudian di takalon dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim nyang geutanyoe nyan hana mufid dong. Maka peureulèelah kepada muta'allaq, muta'allaq jih supaya mangat memberi faedah. Karena kalam nyoe kan beumufid jih. Meunyoe inoe hana, walaupun ka tabeumakna lé ureueng jipike ka muphom ju Bismillahirrahmanirrahim, hana muphom arti. Ka tapajoh makanan, takheun Bismillahirrahmanirrahim ka tapajoh makanan. Hai phom. Bismillahirrahmanirrahim ka tajieb ie, putra hana muphom nyan. Ha. Jadi mungkin nyang tu hana memberi faedah dalam kalam. Maka na nyang sesuatu nyang dibuangkan. Jadi geubeuh nyan juga termasuk gét, kon hana gét. Nyang hék tanyoe beuet i dayah nyang keuh bak mita ata nyang geubeuh. Bak taleuem putra nyang ka geubeuh man mangat. Meunyoe terjemahan tabeuet nyan sibuleuen ka jeuet tao, hana payah lé. Cuman bahasa kitab nyoe bak le nyang ka geubeuh. Dan nyang gura bahasa Arab maken geubeuh maken gét. Nyoe ka mungken memang kan? Maken geubeuh maken gét. Kullama dakka deh, kullama dakka wa ba'uda kana aula. Tiap-tiap sesuatu nyang seumaken halom bahasa Arab, seumaken jiôh bak tapahami, nyan seumaken gét, sehingga tageupeugét ibarat deungon majaz leubeh aula daripada geupeugét ibarat deungon hakikat. Cuman seubeuna jih bismillah nyoe hana tapeuleueh panyang that. Sehingga Saidina Ali mantong geupeugah, 70 boh unta untuk mé gunci tong nyang geusyarah bismillah, hana sép lom. Ya, nyan dum nan ileumèe nyang dikandong dalam bismillah. 70 boh unta untuk mé gunci, kon untuk mé tong. Untuk mé gunci, man nan bayangkan dum na keureutah nyang geutuléh deungon bismillah. Karena jelas, karena ubena isi Al-Quran nyoe mandum terkandung dalam surat Al-Fatihah. Mandum surat Al-Fatihah terkandung dalam makna Bismillahirrahmanirrahim. Jadi makanya, cuman karena neupeugah lam kitab, apabila tanyoe talewati dengan kalimat bismillah dalam tabelajar, meunyoe hana tajelaskan sedikit, nyoe geukira tanyoe ureueng-ureueng nyang tafsir. Ya, geukira geutanyoe ureueng-ureueng nyang kusur, ureueng-ureueng nyang bersalah. Karena ka talewati kalimat bismillah, tapi hana tajelaskan. tajelaskan. Maka peureulée lah rangkapan mantong bismillah harus tajelaskan. Paleng kureueng tajelaskan meunurot iéleumé nyang geutanyoe peulajari. Karena pada bismillah nyoe mandum iéleumé na. Meunyoe peureulée iéleumé nahwu, na iéleumé nahwu dalam bismillah. Meunyoe peureulée iéleumé mantek, na iéleumé mantek dalam bismillah. Meunyoe peureulée iéleumé fikih, na iéleumé fikih dalam bismillah. Jadi, geuyue uraikan sedikit mantong. Nah, meunyoe peureulée usul, na kalimat usul fiqh di dalam kalimat bismillahirrahmanirrahim. Nah, cuman di geutanyoe inoe nahwu lé nyang ka lheueh tabeuet goe keuh. Jadi nahwu nyang ka biasa di geutanyoe, i'rab ini bi huruf jar. Nah, na peurunoe i'rab dia na bi huruf jar, ismi nyang dipeujar. Alamat jar kasrah. Alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Man itu nyang di ureueng pat zahir. Hana goe zahir. Alamat jar kasrah yang zahir. Na zahir? Ha? Na, pat zahir? Alamat jar kasrah yang zahir pada akhir. Na zahir? Hana. Pat? Meunyo hana zahir, teugeudi yue. Alamat jar kasrah teugeudi. Nyan jeuet lé na. Alamat jar yang zahir pada akhirnya, ada peugah. Pat bak akhé nan mim. Pat zahir? Na geutuléh kitab ureueng droe? Hana. Na zahir? Hana. Mi hana teugeudi. Mam mi alamat jar kasrah nyang teugeudi peue arti? Hana mupeue isim tu nyan. Ka isim mufrad tu, ka isim maksur, isim manqus, nyan jeuet sit tu. Jadi zahir, arti zahir nyan zahir di ketika tanyoe tabaca bismi. Meunyoe qadhi deh kan qadhiyu, hana takheun yu qadhi tu kan, ja'al qadhi. Jadi makna zahir kasrah, makna kasrah inkisar syafatain indal qiraah. Inkisar. Beukah bibi, peucah bibi watée tabaca mi. Ya, maka jadi kasrun peucah ini. Fathun teuhah. Ma teuhah. Ci baca ma bèk teuhah. Jadi fathah teuhah. Dhammah teubuet. Jadi meunan kamoe nyan. Fathun dhammun. Fathun dhammun. Jadi artinya teuhah teubuet. Ma, mu. Ci kheun mu ka teubuet kan? Nah, jadi arti jih inkisar syafatain indal qiraah. Jadi peucah bibir watée tabaca. Nyan zahir cit, kon makna zahir beutuléh. Lheueh buet tanyoe meunyoe hana geutuléh baréh, mandum isim maksur. Watée geutuléh baréh ka jeuet keu isim mufrad, kon. Jadi inkisar syafatain indal qiraah. Meunyoe jih indhimamus syafataini indal qiraah. Meunyoe fathah infitahus syafatain indal qiraah. Jadi makna daripada ismi nyan adalah kasrah nyang zahir cit. Peue makna zahir? Zahir watée tabaca. Meunyoe jih tateukeudi qadhiyu, hana kheun yu. Ha? Qadhiyi, hana kheun yi, qadhi cit teutap. Ha, isim maksur. Musa, hana kheun Musayu, hana kheun Musaya, hana kheun Musayi. Ha, jadi kon berarti hana geutuléh baréh kon. Jadi makna jih inkisar syafatain indal qiraah. Jadi bismi watée tabaca. Jadi jeuet keu isim mufrad. Jadi bi nyan na muta'allaq. Setiap bi nyan na muta'allaq. Payah lom beuna jih nyang muta'allaq. Karena jih hana sempurna. Karena nyang keu huruf jar peue deh? Huruf kalimatun dallat ala ma'na, kalimatun yang la yadullu ala ma'na binafsihi, bal yadullu ala ma'na bi ghairihi. Jadi peureulée tiep-tiep nyoe keupada muta'allaq. Nyang muta'allaq nyoe kheueh nyang peureulée tanyoe teukeudi. Nah, muta'allaq nyoe kheueh nyang peureulée teukeudi. Abtadi'u, ibtidai, uallifu, ta'lifi, ha? Nah, jadi nyang geupeugah lé Teungku di sinoe bahwa lé Teungku geukarang kitab nyoe geumulai deungon bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, karena bismillah nyoe merupakan kalam, ya kheun kalam idéh, Alfiyah ka beuet. Walau di ida keumbit. Kalamuna lafdzun mufidun kastaqim. Tapi hana peue, lôn jameun watée belajar nyan, sira-ra kheun bée lé teungku hafai ju pikré. Ha, kalamuna lafdzun mufidun kastaqim, walaupun gohlom duek teuka peue singoh ka lancar ju keudroe. Jadi, beu memberi faedah. Ataupun idéh kiban nyan, al-kalamu huwal lafdzul, bak Jarumiyah ini. Apa kan? Al-kalamu huwal lafdzul murakkabu mufidu bil wad'i. Jadi, sebenarnya beuna mufid. Sedangkan bismi nyoe hana mufid. Maka payah tatakdir u'allifu. U'allifu. Ka geubeuh nyan. Mufid beserta fa'il jih ka geubeuh. Ataupun mubtada jih ka geubeuh, bi nyan jatuh khabar. Cuman ka gét tatakdir fi'il deungon isim. Gét tatakdir fi'il, karena fi'il nyoe merupakan asal pada beramal. Pakri tateupeue fi'il nyoe asal pada beramal? Karena beramal, oh, fi'il nyoe asal pada beramal. Karena meunyoe beramal isim jih bertempat pada bertempat fi'il, maka inan membuktikan harus syarat jih lagée syarat fi'il. Nyan isim-isim nyang beramal lagée beramal fi'il jih kheun. Atau isim nyoe na geuibarat deungon ma fi ma'nahu, barang pada makna fi'il. Inan membuktikan bahwa fi'il asal pada beramal. Maka karena fi'il asal, maka geutakdir treuk. Nah, nyan geubeuh ngon geutuléh gét geubeuh. Meunyoe tatuléh u'allifu bismillahirrahmanirrahim, hana gét bahasa Arab. Meunyoe tabeuh, gét. Ho rot gét. Meunyoe tabeuh, meunyoe tatuléh ka kon tamula lé deungon bismillah, ka tamulai deungon u'allifu. Oh, bék tapeuduek bak awai, teungku, tapeuduek bak akhé, kan ka gét cit. Bismillahirrahmanirrahim, u'allifu. Nyoe peue bak awai, peue bak akhé tatakdir. Mandua cit. Karena lam Al-Quran na mandua. Iqra bismi. Bak awai, peue bak akhé? Bak awai Iqra. Bismillahi majreha wa mursaha. Bak awai, bak akhé? Bak akhé. Majre lé kan? Baru bismillah. Nah, jadi mandua je muta'allaq nyan jeuet tatakdir bak awai, jeuet tatakdir bak akhé. Soe gét bak awai ngon bak akhé? Meunyoe asai-asai jih bak awai, gét bak awai. Meunyoe watée tamulai bak awai hana lé tamulai deungon bismillah, hana gét sagai. Man bak Iqra bismi deh pakon geudahulu bak Iqra, idéh nyang geuneuk peugah baca. Kon geuneuk jelaskan bismillah bak geutanyoe. Nyang geuneuk peugah bak Muhammad, geuneuk paksakan Muhammad tu Iqra bismi, yaitu baca. Maka idéh Iqra nyang diutamakan. Nah, nyan nyang geukasad untuk geusampaikan Iqra. Sedangkan inoe nyang geukasad adalah geumulai kitab dengan bismillah, dengan nama Allah. Maka dengan nama Allah tamulai kitab, maka geudahulukan bismillah dengan muta'allaq. Jadi jeuet-jeuet mandua lam bahasa. Teuma nyoe mita toh nyang leubeh gét. Ka, kemudian ulôn mulai kitab nyoe dengan nama Allah. Nyoe ta-eu dalam kitab nyang laén, Usul Fiqh, bi nyan jih ka na faedah dalam Nahwu Mutaimah, Mutaimah ka tamat beuh lah. Bi nyan na faedah. Peue faedah bi? Na bi dasar jih faedah ilsaq. Nah, na bi berfaedah isti'anah. Nah, na bi berfaedah bagi iwad. Na bi nyang berfaedah bagi tajridiyah. Jadi bi inoe meunyoe hakikat faedah jih pada ilsaq. Bi ilsaq. Jadi arti jih Teungku sampaikan bahwa ulôn karang kitab nyoe dengan geusertai, yaitu geumusahabah dengan nama Allah. Ilsaq nyoe na peundapat bak mandum-mandum nyang faedah laén na dikandong makna ilsaq. Isti'anah jeuet cit. Ulôn tuléh kitab nyoe deungon bantuan daripada nama Allah. Timbul tanda tanya lom. Peue bantuan bak nama Allah? Pakon han langsung bantuan bak Allah? Jadi bismillah nyoe ka meunentang deungon ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi talakée tulông bak soe? Bak Allah kan? Inoe watée karang kitab lé teungku bak soe lakée tulông? Bak nama Allah. Nyang paih bék bismillah, nyang paih billah aju. Billahirrahmanirrahim. Ulôn lakée tulông, ulôn karang kitab nyoe hal karang isti'anah deungon nama Allah. Memang nyan seulapeh sang nyoe lagée nyan. Meunyoe gob nyan ka ikheun syirik geutanyoe. Ka talakée tulông bak nama Allah, kon bak Allah. Ya. Nyang keu nyan ikheun syirik geutanyoe inoe ka inan mandum syirik nyan. Lakée tulông bak nabi, lakée tulông bak kuburan, lakée tulông bak kubur-kubur aulia. Istighasah. Padahai kon talakée tulông keunan perantara. Jadi meunyoe bismillah, ya, lakée tulông bak nama Allah yang diiradahkan kepada Allah tadi, walaupun takheun nama. Na tom rhot lam mon ureuëng lôn, mantong. Ureuëng rhot lam mon, watée geulakée tulông bak soe? Na kheun na? Soe meuseue? Muhammad. "Oh, Teungku Muhammad, tulông lôn," ya. Soe nyang kheun na? Ha? Ka hana kheun hai ureuëng ateueh, hai ureuëng ateueh, hana kheun ka. Nyan Muhammad nyan peue? Nyan nama. Nyan ka? Pat lakée tulông? Bak nama ka? Jadi walaupun nama tapi nyang geukasad zat. Nyang keu nyan dalam bahasa Arab, kullu ismin warada fal muradu zatuhu. Tiep-tiep isim nyang datang ya, tapi nyang iradah kepada zat. Bèk treuk jak tulông bak nama, apa ni jitreun nama u yup jak tulông geutanyoe. Haji Uma rhot lam mon, na, Haji Uma, oh, Haji Uma rhot lam mon. Itulông lé si Joni. Ha. Jadi watée itulông nyan peue nan si Joni treun u yup, peue si Joni? Joni zat jih nyoe meunan cit. Jadi pakon geujak peugah deungon bismillah? Karena meunyoe geu bismillah nyoe ka geumusahabah ubena nama Allah. Ismi kan mufrad mudhaf, memberi faedah kepada umum. Jadi meunyoe geupeugah billahi tok, saban cit billahi nyan nama cit kan? Nyan nama Allah. Nama Allah nyan nama Asmaul Husna kan? Ya Allah, ya Allah, gitu kan? Ya Rahman, ya Rahim. Jadi meunyoe billahi tok geupeugah ibarat, hanya geumusahabah saboh nama Allah. Tapi meunyoe ismillah, itunyok keupada meusireutôh boh nama Allah. Seucara otomatis lé Teungku ka geuseubutkan, beurangkasoe mantong nyang kheun bismillah, ka diseubutkan ubena nama Allah. Han, dalam bahasa Al-Quran halus. Teuntang bunoe ka nyoe lagèe nyan. Jadi deungon ismillah ka geuseubutkan ubena nama-nama Allah. Kullu amrin, jadi, dzi balin la yubda'u bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar, ai qalilul barakah, fahuwa ajzam. Jadi nyang nyan. Jadi tujuan jih bahwa geujak kheun ismi nyoe walaupun geukasad keupada zat untuk geuseubutkan seluruh nama-nama Allah. Nyang sedikit mantong nahu. Kemudian Ar-Rahman. Ar-Rahman nyoe peue daerah? Tasifeut bak Allah. Ha? Tasifeut bak Allah. Allah nyang Rahman, Allah nyang Rahim. Jadi, Rahman nyoe peue kalimat? Ha? Peue kalimat Rahman? Isim? Peue isim? Peue isim Rahman? Ma ziltar rahmana. Rahman nyoe isie alam, keu isie alam. Na ideungoe lam Asmaul Husna Rahman. Na, Rahman ideungoe lam Asmaul Husna, Rahim na ideungoe. Tamong lam Asmaul Husna. Tamong ka? Meunyoe tamong lam Asmaul Husna, asma nyan peue isim? Isim nyan peue nama? Nama itamong lam pembahagian peue deh? Isim alam. Isim alam na geubagi keupada nama, kon? Na geubagi keupada laqab, na geubagi keupada kunyah. Nyoe jeuet beh mangat, wasman ata wa kunyatan wa laqaba. Habéh. Nyan na meudaha bumeng-bumeng dari. Beuji payah peureulée beuji. Nama, isim, isim nama kan? Nama. Cuman, meunyoe takalon, isim alam ka hana tasifeuet bak alam jih. Ya kan? Isim alam hana tasifeuet bak alam. Jeuet. Datanglah Muhammad yang Zaidun. Jeuet ya? Hanjeuet. Kan Zaidun nyan kan nama cit kan? Muhammad pih nama cit. Rahman nyoe nama cit. Ya kan? Rahim pih nama cit. Maka nyang paih hanjeuet nyan dengan nama Allah. Dianya Allah itu Rahman. Dianya Allah itu Rahim. Hana sifeuet nyang hak droe. Hanya sifeuet nyoe jih peue sifeuet? Faedah sifeuet peue jih? Nyang meuteuma. Na faedah untuk taudhih, ya. Na faedah untuk takhsis. Na meuteuma, ya kan? Dalam, ya, kheun taudhih untuk peugadôh isytirak lafzi, ya. Nyang kheun takhsis untuk peugadôh isytirak maknawi. Beuka, Allah nyoe kon itamong isim nyang paleng makrifah. Ya kan? Allah itamong isim nyang paleng, nyan dalam isim nyang paleng makrifah peue dia nyang paleng tinggi? Nyang seubeunajih pun dhamir, dua isim alam tingkat kan, tapi geukecuali lafai Allah. Allah paleng makrifah daripada segala isim. Pakon paleng makrifah Allah? Karena pada Allah hanjeuet musyarikat, hana meutasawur isytirak, baik pada zihin ataupun pada kharij. Meunyoe laén Zaidun na isytirak lafzi, meunyoe Allah hanjeuet lafzi itak lam dua. Tiep boh nan sidroe treuk keu Allah itak lam dua. Meunyoe Zaidun jeuet meusiploh droe. Maka jih han sapan tingkat makrifah Zaidun ngon makrifah Allah, walau dua-dua jih isim alam. Maka geupeuduek lé ulama bahwa Allah nyoe merupakan isim nyang paleng makrifah, karena hana meutasawur isytirak baik lafzi ataupun yaitu isytirak makna. Leubeh lom lafzi mantong hana isytirak pulo pada makna. Man, meunyoe ka lagée nyan, pane na faedah takhsis jih? Hana isytirak, sabab hai lafai ka makrifah, peue tapeumakrifah lom. Sabab tujuan jih ka untuk peumakrifah, tujuan sifeuet kan, untuk taudhih ataupun untuk takhsis. Meunyoe ata nyang ka paleng makrifah, peue taudhih lom? Lheueh buet maken geutaudhih leubeh hana jeulaih lom. Watée geutakhsis maken hana lom takhsis. Ata nyang ka taudhih, at-taudhihu la yuwaddah, al-mu'arraf la yu'raf. Sesuatu nyang ka makrifah hanjeuet lé tapeumakrifah. Nyoe sesuatu nyang ka wadheh, keupeue lom tataudhih. Sesuatu lom nyang ka leubeh takhsis jih, kan ka leubeh takhsis, hana itamong afrad laén bacut pih. Peue lom faedah takhsis, hana faedah. Nah, ini tidak sifeuet, inoe hana faedah sifeuet. Nah, han sah sifeuet inoe. Nah. Jadi, nyang keu nyan Asmaul Husna nyan, yaitu itamong nama-nama Allah. Maka payah kalon di segi nyang laén. Jadi, Asmaul Husna nyang na lam nama-nama Allah mandum, nyan na dua boh iktibar. Meunyoe taiktibar jih nama, nyan jeuet sifeuet jih. Karena itamong lam isim alam. Ya kan? Kiban dari isim alam itu dalam kitab Mataimah. Ha, isim alam ma yusta'malu fi wahidin bi'ainihi. Ya, la yatanawalu ghairuhu. Ya, ya. Sesuatu yang diisti'mal pada ain, hana itanawul ata yang lain, yang bagi kepada alam mangkul, alam murtaja. Kemudian wa fihi aidan dibagi kepada alam pula, ismun, kunyah dan laqab. Na lom geubagi nyang keulhèe alam syakhsi, alam jinsi. Nyan pih apa nyang na apa nyan? Apa nyan lé. Ha, apa nyan lé? Jadi, apa nyan tanyoe leubeh menguasai lom ileumèe. Nyang keunan khususiat tanyoe ureueng dayah pih nyang keu jeuet ata-ata nyang han jeuet gob. Ha, meunyoe ureueng nyang hana beuet, ka hana mengerti nyan. Jadi, tanyoe ureueng beuet harus tadalami nyan. Jadi, Mataimah nyan payah hafai, mangat göt jeuet. Ha. Jadi, di sinoe adalah hana berfaedah taudhih dan hana berfaedah takhsis. Tapi faedah jih adalah untuk puji. Faedah jih untuk pujoe lom. Meunyoe lam bait idéh na, lam bait matan Jauhar Maknun, glah imam tu. Tapi hana peue, teuntèe lom jua fai sikrek nyang meudafa nyan. Ya, wa wasfuhu li kasyfin au takhsisi, zammi sana taukidin au tansisi. Jadi, na tujuan wasaf kon untuk taudhih dan takhsis tu. Na cit faedah geusifeuet adalah untuk geupeumulia, untuk geupujoe, dan na faedah untuk geucela. Nyoe untuk pujoe Allah. Allah yang Rahman, Allah yang Rahim, Allah yang Fattah, Allah dan sebagainya jih Allah. Ya, nyan adalah faedah jih untuk pujoe. Na nyang tacela ureueng, ka ituri ureueng. Na ni si Zaid cukup brok akai. Ka iteupeue jih pancuri, dah keu lom pancuri. Ikheun-kheun gob sabé, ikheun-kheun gob lom tapeugah. Nyang kheun-kheun ju lafai-lafai mandum ukeue nyan tujuan jih untuk cela, kon untuk peuturi si Zaid. Si Zaid si ka ituri lé ureueng. Kon lé untuk peutaudhih, kon lé tujuan untuk takhsis. Muphom, ha? Ha, jadi na tujuan sifeuet adalah untuk pujoe dan cela. Nyang hak droe, meunyoe tujuan untuk pujoe dan cela, nyan meunyoe dalam istilah nahwu keu na'at maqtu'. Jadi, Ar-Rahmanu dah kheun baré Ar-Rahimu, nyan ilakée meunurot kaedah nahwu. Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu. Nyan nyang muqtada zahir. Ya kheun balaghah kon tapeuduek kalam sesuai lagée ilakée, ya kan? Ya, sabab nyang Rahmanu jeuet, dianya Allah itu Rahman, dianya Allah itu Rahim. Cuman inoe pakon lé Al-Quran ka geukheun Ar-Rahmani Ar-Rahimi. Meunyoe kon Al-Quran jeuet tabaca baré Ar-Rahmanu. Ha? Man lhée boh jeuet tabaca baré. Ar-Rahmana jeuet cit. Lam awamé deh ka na sikureueng macam kan? Nah, Bismillahirrahmanirrahimi. Bismillahirrahmana Rahmanu lhée boh, Rahmana Rahmanu lhée boh, Rahima Rahimu Rahimi lhée boh. Lhée kali lhée. Sikureueng, sikureueng boh. Tapi bék Quran, bék tu dan ada yang non Bismillahirrahmanu dari nyang bék. Nyang kai kalon laén that muka awak nyoe beuet awak nyoe. Bék. Meunyoe kon Al-Quran jeuet baca lhée boh, karena mantong di ateueh kaedah ileumé nahwu. Cuman Al-Quran pakon geupiléh Rahmani ngon Rahimi, balaghah. Karena untuk teubi bismi likot. Rahmani, antara mim ngon nun nyoe saboh makhraj. Nyoe na muwazanah di inoe. Mim ngon nun na saboh makhraj. Makhraj syafatain, ya. Ma, na, wa, ya. Kan halqi kan? Itamong syafatain. Jadi mim ngon nun syafatain. Sehingga jih taidgham saboh ngon. Ya, nun maté nyan jeuet keu berdengung lagée mim. Mimma, mimma, mimma. Pulang. Rahmani bika mim mandum, rahimi, bismillahirrahmanirrahim. Nyang tajelaskan tingkat mantong, yaitu tentang masalah yang menyangkut dengan bismillah. Nyan ilmu nahwu. Nyan ilmu usul fiqh. Ka keuh pada bismillah nyoe na hadis, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillah fahuwa abtar." Kemudian na hadis, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bilhamdulillah." Dari dua boh hadis nyoe keuh lé musannif geucok treuk nyang leubeh kuat. Nyang leubeh kuat daripada dua boh hadis, geuhamal teuk saboh ibtida hakiki, saboh ibtida idhafi. Kemudian ada hadis lom, "Kullu amrin la yubda'u bizikrillah." Am. Ya. Undang-undang jih bahwa apabila na lafai am, na lafai khas, maka ata khas nyoe ditakhsis nyang am. Ya kan? Ata khas ditakhsis ata am. Lagée di pat bak masalah fatahriru raqabatin mukminatin. Jadi bak saboh ayat hana geuseubut salimatin minal uyub. Bak ayat nyang laén geuseubut salimatin minal uyub. Ata nyang hana geuseubut ditakhsis lé ata nyang geuseubut. Jadi kheun khas. Nah, meunyoe bit na nyan, Lataiful Isyarah ka beuet. Gohlom. Nufahat. Nufahat na beuet. Lah lhèe gohlom beuet. Lah lhèe na kitab beuet usul fiqh. Baru mulai. Treuk nyan treuk watèe beuet kitab Nufahat di dalam baca. Belajar keudroe dalam. Nyang dalam nyan le that cara lé nyoe kiban tadalami saboh-saboh ibarat kitab. Ya, dan insya Allah, ya, nyoe. Tanyoe ureueng beuet nyoe ileumèe di Aceh mantong peunoh that. Ya. Hana ileumèe laén nyang lagèe tanyoe. Cuman beda jih mantong gob yakin, keu lagèe ureueng Mesir. Karena yakin gob, sigoe ijak peuet thôn hana iwoe-woe. Jadi sibuleuen lapan goe woe. Maka jih dit ileumèe neureumpok. Igob hana iwoe-woe, tapi seubeuna jih meunyoe watèe le that tanyoe beuet. Abai gob jak mantong jak beulajar nyan sijeuem. Moto. Iwoe sijeuem. Ka 2 jeuem habéh watèe beujalan, pajan beulajar. Makanya kental that ileumèe di Aceh nyoe mantong. Dan tahkek tanyoe beuet ngon ureueng idéh. Cuma bèk tapeugah bak gob teuntang malèe, tapi beutôi nyang ka lheueh lôn rasa. Ya. Cuman karena tanyoe hana tayakin teuh. Meunyoe memang beutôi-beutôi tabeuet lé tanyoe lagèe gob beuet idéh, nyoe Aceh nyoe jeuet keu sumber ileumèe. Sabab idéh paleng na beuet lagèe nyoe jeuet tanyong beurangôh. Paleng na kan beuet umum. Ya kan? Geubeuet meuseu bak syekh-syekh tuha idéh. Nyan kan ujong nyoe, ujong jéh nyoe. Pajan malém meunan. Cuma pakon cit jeuet, jeuet saboh bidang tok watèe geuwoe. Nah, nyoe teubaca kitab tanyoe han jeuet. Han jeuet. Surah Bismillah panyang-panyang nyan han jeuet. Ci neuyue teh nyoe, teh na treuk. Di tanyoe mantong nyan, siploh-ploh thôn idéh, teungoh-teungoh jaga teuh han jeuet cit. Ulôn nyang 4 thôn. Nah, makajih ileumèe di Aceh nyoe mantong kental. Dan memang keu lôn mantong peugah, teh thôn syekh-syekh Yaman bunoe nyan, kalon beuet tufah nyan, ureueng nyang beuet jih hana soe seumeubeuet lé tufah-tufah. Jadi bak tanyoe mantong na beuet. Jadi bèk ya, ileumèe mantong le, tapi droen harus beutôi-beutôi yakin. Beulagèe ureueng woe Mesir, 4 thôn sigoe woe. Ka hana 4 thôn, sithôn sigoe lah. Bèk le woe, na hafal kitab-kitab mandum, insya Allah ileumèe. Sabab ileumèe tanyoe nyoe ileumèe ata rektor-rektor di Mesir jameun. Nah, sigohlom ilôn bak YouTube nyan jameun awak nyoe nyang woe Mesir, ipuwoe data baru. Jipeugah ahli sunnah kon na mazhab Asy'ari. Nyan padahai awak-awak nyang belajar di Mesir watée nyan. Ipuwoe ata-ata laén, sehingga dipeukabeh iéleumé geutanyoe cit. Ternyata watée troh grand syekh, yaitu grand Al-Azhar, syekh-syekh Al-Azhar, peumahaman ureuëng nyan ka lagée geutanyoe. Ina membuktikan bahwa iéleumé nyang geutanyoe pelajari nyoe mantong kental that. Nyoe bak kayée lam glé nyang bahan baku. Bak kayée lam glé. Cuma hana soe poleh mantong. Watée glé na brok keudroe. Ka jeuet na fai iéleumé nyang le-le nyoe, ata ulama-ulama peugah jameun kubah nyoe, insya Allah ka jeuet. Bèk yo-yo. Dan neudalami iéleumé, neubahas. Karena kan neupeugah lé Ibnu Mubarak nyan, tabeuet 70 boh bab, leubeh gét tabahai saboh bab keutimbang deungon tabeuet 70 boh bab. Jadi nyang na beuet lagée nyoe keu di Aceh mantong bahas masalah. Beuna nyang muskil, beuna nyang jih. Jadi masalah harus neubahas secara detail. Nyan ka jeuet, bismillah. Meunan cit nyang menyangkut deungon masalah fikih nyang na lam bismillah. Oh, inoe gohlom, masalah usul fiqh inoe gohlom habéh. Jadi, lam usul kaedah droe am ditakhsis, wa yuhmalul mutlaqu mahma wujida, ya. Dihamalkan akan mutlak kapan-kapan didapatkan alal ladzi biwasfi qayyida. Jadi, geuhamal ata nyang muqayyad di ateueh ata nyang mutlak. Nyan seulama hana le muqayyad. Meunyoe ka le muqayyad, hukôm geucok di ateueh am, kon geucok di ateueh khas lé. Cuntoh lagée inoe, na hadis, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi zikrillah." Ka umum zikrillah, bismillah fi zikrillah, alhamdulillah fi zikrillah. Na hadis saboh treuk khas. Nyoe khas ci dua, meunyoe khas dua hana tatakhsis. Sabab tatakhsis ngon ata sinyoe, hana jeuet tatakhsis ata sinyoe. Persis lagée hadis teuntang masalah samak bui. Ha? Jadi geupeugah idéh bahwa wajéb lé geutanyoe rhah tujoh goe watée saát tasamak apabila keunong jilatan anjing dan babi. Datang hadis, na hadis salah satu dari tujoh goe deungon tanoh. Geuibarat deungon ihdahunna, salah satu. Nyan salah satu nyan ka umum, jeuet bak asa, jeuet bak rhah keudua, jeuet rhah keulhée, jeuet rhah keupeuet, jeuet rhah keutujoh. Na hadis nyang geupeugah bak keulimong. Na hadis nyang geupeugah bak sa. Na riwayat nyang keudua, na riwayat nyang keulhée, na riwayat nyang keupeuet. Sampai keutujoh na riwayat. Dari sa sampai tujoh na. Jeuet bak awai, jeuet bak akhé. Nyan meunyoe tatakhsis ngon nyang keusa, ha, na ka tatinggai hadis riwayat nyang keudua. Maka meunyoe le mukhassis, hana lé takhsis, ka geucok nyang am. Jadi, huköm inoe hana jeuet beurlaku lé di ateueh takhsis, tapi harus beurlaku di ateueh am. Peue huköm nyang beurlaku di ateueh am? Pat mantong jeuet tapakée tanoh, jeuet bak awai, jeuet bak akhé, jeuet bak teungoh. Ya. Pakon? Karena ka le mukhassis. Tapi meunyoe saboh ata mukhassis, maksud bak lam hadis nyan salah saboh deungon tanoh umum. Dudoe na datang riwayat laén nyang keutujoh ngon tanoh. Nyan payah cok huköm nyang keutujoh sabab saboh mukhassis. Sabab ata umum bunoe ditakhsis lé ata nyang khas. Tapi meunyoe ka le mukhassis nyoe hanjeuet lé. Nyoe contoh bismillah. Jadi dalam usul fiqh meunan kaedah jih. Jadi hadis nyang am ditakhsis ata nyang khas seulama hana le mukhassis. Jadi ma lam yata'addudil mukhassis, seulama hana ta'addud mukhassis. Nyoe tanyong-tanyong ju nyang hana muphom, hana muphom. Ya, beuet hidayah cit lagi hai di pane na kon pidato, meunyoe pidato, oh seminar, meunyoe seminar tu lheueh habéh baru tanyong sikrek. Ya, ureueng jaweueb pih lheueh jaweueb ka lheueh tôb laju. Wassalamu laju bah. Jadi dia hana muphom tanyong. Trok lôn tuan pih hanjeuet lôn jaweueb, na abu singoh. Singoh ka kirém lewat SMS mantong ka mangat inoe kah. Kemudian yang menyangkut dengan fikih, bismillah nyoe na yang menyangkut dengan fikih. Karena dalam fikih nyoe na padum-padum boh pendapat tentang bismillah. Meunyoe mazhab geutanyoe Syafi'i berpendapat bahwa baca bismillah nyoe wajib. Rukun seumayang. Fatihah rukun seumayang, bismillah merupakan saboh juzuk daripada surat Al-Fatihah. Ya. Nyoe kana ureuëng lawét nyoe, ureuëng woe-woe i luwa, ya. Ka geupeugah tampil beda. Hana baca bismillah lé, watée baca ayat hana lé baca bismillah. Ka geupeumada deungon bismillah bak Fatihah. Padahai keu tiap-tiap membaca Al-Quran, sabe geusunatkan membaca bismillah. Nyan na lom nyang ka gura lom, karena kalon imum Makkah, imum Madinah hana baca bismillah watée baca Fatihah. Ka woe keunoe hana baca bismillah. Nyan ureuëng ingin tampil beda. Padahai ulama awai hana geuteupeue watée nyan. Padahai kan lam mazhab Syafi'i bismillah nyan wajib. Lam mazhab Hanafi hana wajib baca bismillah ureuëng nyan. Ya, tapi mazhab Syafi'i wajib. Sehingga meunyo hana tabaca bismillah, hana sah Fatihah. Lam mazhab Hanafi meukruh baca bismillah, maka ureuëng nyan hana baca bismillah. Cuman lé geutanyoe tawoe ta-eu ulama idéh hana baca bismillah, bahkan teutroh keunoe ka ayat teuh turun dah hana baca bismillah. Ha. Meudoa ka ahli peue mazhab. Sedangkan makmum likot ureuëng nyang bermazhab dengan mazhab Syafi'i, Syafi'i meukasyot kan hana beutôi, beutôi. Jeuet hana baca bismillah. Bahkan alhamdulillah jeuet hana baca. Karena lam mazhab Abu Hanifah hana wajib baca alhamdulillah. Fatihah juga hana wajib. Mazhab Syafi'i wajib Fatihah. Karena la salata lam sebuah hadis, liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Han sah sembahyang bagi ureuëng-ureuëng nyang hana baca Fatihah. Cuman karena hadis nyan hadis ahad, kon hadis mutawatir, mazhab Abu Hanifah putra pun berpendapat bahwa hadis ahad hana hujah. Maka lé ureuëng nyan hana wajib karena dhanni, ya. Hadis ahad ditunyok kepada dhanni. Maka mazhab Abu Hanifah hana wajib baca alhamdulillah ju, Fatihah ju hana wajib nyan. Sedangkan nyang wajib menurut mazhab nyan buah baca ayat. Karena ayat qat'iyah, nyan ayat langsung, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an." Faqra'u amar, mutlak amar lil wujub. Maka mazhab Abu Hanifah nyang wajib baca ayat. Untuk keu kana kadang imum dayong hana lé baca nyoe lawét nyoe lé imum hana baca bismillah. Hana baca, jameun watée manyak-manyak lôn imum woe-woe i luwa nyan hana baca bismillah bak surat. Hana upu lah, sabab ata sunat. Inoe imum barô lawét nyoe kana sidroe-droe nyan hana baca bismillah bak Fatihah. Meuta bermazhab dengan mazhab Hanafi, hana baca kunut. Meuta bermazhab dengan mazhab Hanafi dan Hambali. Ata ikot ingin tampil beda. Padahai ulama nyoe ka jameun ka tateupeue, adak tanyoe pih ka jameun ka tateupeue. Cuman kan nyan, ulama awai geupeugah keseragaman di dalam amaliah ureuëng Aceh. Bék kocar-kacir. Ka hana mangat kan, bai dong imum ka hana baca kunut, sedangkan tanyoe ahli kunut. Hana mangat até teuh ka taparak, hana mangat sang-sang teuh hana taikot imam. Rusaklah. Beutôi-beutôi memang meunyoe idéh Mesir, idéh Timur Tengah, teuh hana peue lah. Karena idéh memang na ureuëng nyang ahli mazhab Syafi'i, na nyang ahli mazhab Hanafi memang mengerti. Sedangkan ureuëng geutanyoe kadang barô sikrek geuteupeue troh keunoe langsung jak pamerkan. Nyang beureuséh lagée ureuëng nyang ban jeuet silek keunan, boh ureuëng ka krap pru krap pru juga. Ya, inoe nyang salah. Tateupeue dalil tanyoe na dalam mazhab Hanafi hana wajéb baca bismillah, bahkan hana wajéb baca Fatihah. Lôn takot ukeue nyoe awak barô lom. Sabab jameun bismillah hana baca bak surat, inoe hana baca bismillah bak Fatihah. Lôn takot ukeue kon bismillah hana baca bak Fatihah. Fatihah, Fatihah ju hana. Pakon? Karena hadis munong, hadis ahad. Ahad ditunyok kepada dhanni. Hai ureuëng hana bermazhab lé. Meuta ka ahli perbandingan mazhab. Dan ia adalah ukeue lom seumayang nyoe hana lé. Pakon? Berpegang kepada ayat Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembah olehmu akan Tuhan kamu sehingga kamu yakin. Kamoe nyoe ka yakin-yakin, hana payah seumayang lé. Nyang geuyue seumayang keu ureuëng-ureuëng nyang gohlom yakin. Reuloh-lah peue nyang na. Ya, padahai ka nyan ureuëng hana baca tafsir, geucok ateueh nama makna Quran, geupike makna yakin sabat mandum kon. Bukalah tafsir-tafsir, ubena tafsir mandum geuartikan yakin inan maté. Nyan ladôm hana payah seumayang karena ka yakin. Lheueh na yakin hom geuh. Makna yakin nyan maté. Hana wajéb lé seumayang apabila ka maté. Nyan payah kok takue lé ureuëng nyan sabab barô maté, nyan kon barô hana wajéb seumayang. Nyang gohlom nyan wajéb. Ya, jadi inan salah. Jadi na salah pemahaman di sinan. Maka jih sehingga dalam mazhab Syafi'i tanyoe beda ngon mazhab nyang laén. Jadi mazhab Syafi'i bahwa wajéb lé geutanyoe baca Fatihah dan wajéb baca bismillah karena bismillah ayatun minal Fatihah. Kemudian na hadis-hadis nyang laén ju, ya, nyang disalah pahami bahwa na hadis kana saudara, na padum-padum soe sahabat geudong di likot Nabi, kana Rasulullah sallam yabda'u, geumulai sembahyang bilhamdulillah, na hadisnya. Jadi Rasulullah geumulai sembahyang dengan alhamdulillah. Kemudian lé ureuëng sidroe treuk riwayat watée geuseubarkan bak ureuëng laén geutamah. Nyoe kheueh nyang kheun hadis mu'allaq. Na lah Rasulullah sallam geumulai sembahyang dengan alhamdulillah keutiadaan bismillah. Nyan bak geutamah nyan. Padahai nyang na riwayat phon, na lah Rasulullah itu geuseumbahyang di likot Nabi, geumulai Nabi dengan alhamdulillah. Geumulai Nabi dengan alhamdulillah, itamah kon ngon bismillah. Ya, jadi dasar inoe kheueh dalam mazhab Syafi'i nyan itamah lam hadis mu'allaq. Jadi na tambahan sesuatu keunoe. Wa ma bi illatin ghumudin au khafa. Nyan haloh that. Sambong jih nyan haloh that. Ha? Jadi ata nyan haloh that. Jadi sehingga ka kheueh berpendapat inan hana jeuet baca bismillah lé, karena Nabi geumula seumayang ngon alhamdulillah. Meunyoe lagée nyan beuneuh jeuet, meunyoe lagée-lagée nyan tapahami, maka jih nyoe keu geuyue beuet tanyoe beumeundalam. Salah dalam tapahami hadis. Lheueh buet nyoe na lah Nabi geumula seumayang, alhamdulillah, keu alhamdulillah tok. Meunan tok, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lagée na ayat keunan di, "Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata." Ka kheueh qul huwallahu ahad tok. Pane lagée nyan arti jih. Watée kheun man qara'a qul huwallahu ahad sampoe habéh. Bék qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu. Nyan nama. Nama daripada surat Al-Ikhlas. Jadi na lah Nabi geumulai seumayang dengan alhamdulillah, jadi nama daripada Fatihah. Kon alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi artinya nyoe. Na gura-gura, nyoe keuh peureulée tanyoe untuk tapeutheun, tanyoe tabeuet beuyakin, takot na lom ureuëng-ureuëng nyang teubiet treuk i luwa, ataupun ureuëng-ureuëng nyang beulajar di dalam nyoe nyang salah memahami, akhé jih rusaklah amaliah geutanyoe nyang ka lheueh geukeubah lé ulama. Jadi ureuëng bak geumita tampil padahai ka salah. Nah, bék hana deuh sagai putra kheun leubeh iéleumé, padahai hana peureulée lé tanyoe. Ada ulama awai malém peuet boh mazhab cit. Tapi nyoe keuh peureulée bijak. Keu han jeuet, jeuet. Keu han jeuet man geuamal mazhab Hanifah inoe Aceh jeuet. Cuman taeu soe nyang geuet. Meunyoe sidroe di rumoh hana masalah. Sidroe tok di mazhab. Nyan pih kon ahli mazhab Hanafi pih kadang-kadang. Taeu udhu, udhu Imam Syafi'i. Bak seumbahyang ka mazhab Abu Hanifah. Ka keuh, ka meunan lah, iban lah. Nyan keuh peureulée tanyoe untuk mendalami ilmu, untuk tajaga, ya, aliran lagée nyan. Bék sampai teungoh ureuëng ka hana lé baca Fatihah, na lom ukeue nyan lom ureuëng ka hana lé sembahyang. Maka telah bacut, kheun bermula pujoe itu bagi Allah, keubeureukat mantong. Al-Fattah, nyan alhamdulillah nyan nyang membahas secara mendalam tentang masalah alif-alif al nyang na pada alhamdulillah. Pujoe bagi Allah Al-Fattah, jadi Allah yang membukakan. Jadi Fattah termasuk daripada juga nama-nama Allah yang membukakan rahmat. Beuleu-leu tabaca Al-Fattah, Al-Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Nyang buka pintoe rezeki, buka pintoe ileumé, ha? Nyang ditamong lam Asmaul Husna, jeuet baca beuleu-leu. Peureulée beumalém, "Ya Alim, ya Alim, ya Alim," baca. Ya, Cuma bèk ladôm baca-baca nyang leubeh hampa mulang, bèk cit. Bèk na watèe-watèe kosong teuk, sira rata duek, ha, lam moto hana bu sapeue watèe lam moto daripada tapeugah haba, "Ya Fattah, ya Fattah, ya Alim, ya Alim." Ya, watèe taduek sidroe teuh, teungoh beu tapeugah haba ngon ureueng, bèk adoh meuhayal, kan? Ya Fattah. Kemudian meunyoe na watèe langsung pergunakan watèe, bèk le keu wirid tanyoe. Buat belajar nyan nyang keu wirid ju. Mula kitab nyan wirid. Al-Jawad, nan si Allah nyang Jawad. Ya, Jawad, jadi nyoe kon Jawad bari nyoe. Jawadi. Jadi Jawadi bitakhfif. Artinya pemurah that. Allah sangat pemurah. Sehingga meunyoe ureueng hana meulakèe beungèh. Beda ngon manusia. Meunyoe manusia makin le talakèe, makin jiôh. Meunyoe Allah makin hana talakèe, makin jiôh. Makin le talakèe, makin dekat. Karena Allah hana habéh-habéh. Nyoe tanyoe habéh. Nah, seka ka padum goe kali keutai beutôi-beutôi tanyoe watèe ka trôh pèng nyan ka tameujiôh laju hana lé. Nah, tanyoe manusia beda. Beda ngon Allah. Allah kasirul jawad. Al-Mu'in ala tafaqquh. Allah juga yang membantu di ateueh tatem tafaqquh fiddin. Tatem geutanyoe memahami pada agama. Allah yang menolong. Maka lakèe tulông bak Allah. Ya, lakèe doa bak Allah, "Ya Allah, bri keukuatan keu lôn, bri lôn duek dia." Karena dumna ureueng nyang gampông. Dumna ramé ureueng gampông, dumna nyang jak beuet. Dumna ureueng nyang jak beuet, dumna nyang teutap. Watèe tajak geulasah jameun trôh 40. Maknanya na nyang gadôh siarè, na nyang gadôh watèe 2 arè, na nyang gadôh saboh umpang breueh. Ya, tinggai. Nyoe buet Allah mandum. Maka droeneuh lôn ingin lôn sampaikan bahwa tanyoe nyoe ka itamong lam pilihan Allah. Maka bèk tasia-siakan geutanyoe. Harus tameuhabéh geutanyoe sampai akhir daripada kehidupan geutanyoe beujeuet keu ureueng beuet dan seumeubeuet. Karena hana mandum-mandum geupiléh lé Allah geubri keuseumpatan untuk jeuet keu ahli ilmu. Nyoe ka tatamong tanyoe, tapi gohlom akhir nyoe tanyoe. Mantong jiôh that perjalanan tanyoe. Maka harus na jazam lam até geutanyoe. Dumna le gampông ureueng nyang leubeh hebat daripada tanyoe. Aneuk teungku lom, tanyoe kon aneuk teungku, ayah teuh meuseumayang that. Tapi Allah neupiléh geutanyoe untuk menjadi ahli-ahli ilmu. Ya Allah persiapkan. Karena ureueng-ureueng nyang geubri jabatan di masa yang akan datang harus phôn kan ka geupersiap lé Allah. Hana mungkin teungoh taéh di rumoh ka jeuet keu ulama, hana mungkin. Nah, makanya beuna syukur kepada Allah dan beuna pegangan nyang teguh geutanyoe. Apapun yang menghantam geutanyoe nyoe harus siap geutanyoe. Nyan ibarat bak kayèe droen barô énoe. Nyan peureulèe bak kayèe nyoe beuraya deungon beurindang le that boh, nyang boh nyan ka ipajoh inoe beuhasé ekspor luar negeri lom keudéh. Ha? Ya, jadi droen harus benar-benar bertahan. Meunyo hana bertahan ka keuh ban tapeuduek lam uroe tarek, ha, tinggai jeuet patah aju keudroe na. Teuka patah ka tho hana manfaat lé. Jadi bersyukur kepada Allah, berdoa habis-habisan, lakèe rida bak ureueng chik dan gurèe, takzim kepada gurèe, dan jaga maksiat. Ya, jaga maksiat. Jaga maksiat. Lagèe Imam Syafi'i pernah geunasihat lé ureueng chik, "Ya Muhammad," oh, geunasihat lé Imam Malik watèe ka belajar, seudeh that Imam Syafi'i watèe belajar. Kon lagèe tanyoe, hana pena, ngon jaroe, ngon ié babah, ié babah geutuléh. Geu-eu lé Imam Malik nyan, aneuk miet paleng likot nyan. Ubeuet mantong Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i nyan. Geutanyong, geukheun, geuhôi dudoe teuh lheueh belajar lé geuh nyak, meunoe peue tamén-mén deungon lôn baca hadis, ka lôn mén-mén tuan guru. Lôn meunoe lôn tuléh bak jaroe hana keureutah. 18 boh hadis. Sigoe geuduek baca 18 boh. Idéh saboh hadis hék, tanyoe 18 baca. Kemudian geukheun lé Imam Syafi'i, meunyoe bersedia tuan guru ataupun syekh, lôn ulang kembali hafalan meunoe nyang 18 boh. Geubaca teuh saboh-saboh hadis, habéh jeuet lé Imam Syafi'i. Dalam saboh majlis, uroe nyan jeuet. Nyan ban Imam Syafi'i. Idéh inoe ka lawan Imam Syafi'i. Dudoe kheun, geukalon laén that aneuk miet nyoe lé Imam Malik, "Ya Muhammad, ittaqillah wajtanibil ma'asi, sayakunu laka sya'nun." Gata beutaat kepada Allah, jiôhkan segala maksiat. Karena geuteupeue bahwa tanyoe teungoh muda nyoe bagaih that teupeungaruh deungon maksiat. Karena hana mungken geupeuduek sidroe ulama, geupeuduek sidroe ureuëng nyang jabatan tinggi, ureuëng-ureuëng nyang maksiat keupada Allah. Jiôh teuka keupada agama, keupada maksiat, sayakunu laka sya'na. Gata akan menjadi orang yang paling hebat. Nyan nyang geunasihat lé Imam Syafi'i. Ya. Sayakunu laka sya'na. Maka akhirnya beutôi-beutôi geujaga Syafi'i wara', zahid, hana pernah berbuat kejahatan, sikrek that, baik dalam kalimat-kalimat. Maka akhirnya, boh nyang geuhasilkan lé Imam Syafi'i seluruh dunia diekspor mandum. Ka meuninggai mantong diekspor. Geutanyoe meu ureuëng di gampông han ék pajoh. Ék pajoh memang. Akan hana gét boh tanyoe ka tajampu ngon ék, tajampu ngon kotoran. Ileumèe tasampaikan sama lagèe gob, tapi hana lagot karena madu nyang tajok keu ureuëng laén mumang nyoe ék pajoh. Ék tajok ata geutanyoe mumang, pakon ka meujampu deungon maksiat. Nyan keuh nyan nasihat lôn nyang terakhir. Nyan teutakheun tibio treuk. Siman nyang piléh nyan Allah akan nyaman daripada hamba, ya. Pilihan. Ureuëng-ureuëng nyang tafaqquh fiddin, ureuëng pilihan Allah. Walau hana jabatan. Jabatan nyoe kon persoalan nyoe di sisi Allah. Ada awai-awai pane na. Masa Fir'aun nyang na jabatan pane Nabi Musa. Fir'aun kan? Jadi, bukan masalah jabatan. Nyoe jabatan, nyoe jabatan si Allah. Pilih menjadi ulama. Walaupun ureuëng laén hana taboh lé ulama teungku pulan, hana. Ha, tapi jabatan tanyoe nyang teungoh tatuntut adalah jabatan di sisi Allah. Geupiléh nyan. Nyang keujeuet hana mandum. Na peue pasai gob hana geupiléh, peue pasai tanyoe jak beuet. Hai, memang nyoe alasan phon lé, karena tanyoe hana péng, teuh maka jih hana seudia ulah. Hana peue. Memang phon jeuet nyan, tapi nyang hakikat droe kon gara-gara nyan. Tanyoe untuk mempersiapkan untuk menjadi adalah kader-kader ulama. Keu saksi bahwa hana Tuhan melainkan Allah, syahadah yang bisa diutamakan kamu akan nanggroe akhirat. Keu saksi bahwa sungguh Pangulée geutanyoe Muhammad hambanya Allah, itu hambanya Allah dan rasulnya Allah, dan beliau merupakan sahib makam yang dipuji, yang dipujikan. Beugeubri rahmat oleh Allah dan sejahtera ianya Allah di ateuehnya Muhammad dan di ateuehnya alnya Muhammad dan di ateueh sahabat-sahabatnya Muhammad yang amjad, al-majdu, mulia, tinggi ureuëng nyan. Asy-syarfu, ar-raf'ah. Ha, ureuëng-ureuëng nyang mulia, ureuëng-ureuëng nyang tinggi. Nyang sahabatnya tinggi-tinggi that, teungku pangkat, ureuëng nyang lheueh Nabi. Shalatan wa salaman, akan shalah dan salam yang bisa kemenangan dengan keduanya uroe meu'en. Banyaklah salam. Beulalém saweue, ha, nyan bisa meulepaskan. Jadi, karena biar bina cara laén, puna pertanyaan, 5 menit dulu. Tanyong meurangkapeue jih. Nyan hana kaseb. Tarai azan. Nah, peue na ingin ditanyakan? Hana? Peue na nyang peureulée tanyong, na nyang pikiran lôn putra? Malée, malée, malée. Peue malée? Tanyong peue hana malée, malée? Hana, hana, wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. لمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم زدنا علما نافعا وفهما واضحا وألحقنا بالصالحين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ولا تفتح علينا فتوح الجاهلين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعاء لا يسمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.